Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Nag-eat ka na, no? Good morning. Nagpapalambing yung bibi namin. Good morning. Good morning. Busog ka na. Busog ka na. Busog ng bibi naman. Busog na, busog na. Ligo ka na karon na. Ligo ka na karon. Basta lamig na bingon siya, mas sleep na siya. Tamad na. Tamad na kay bag-o na nagkaon. Busog na. Bye guys. Nagpapalambing lang yung bibi namin.